Johon Swimani Kothoma kaham, Rem Char ni Bwtang tham chisani simi, Bwtang brwi chisini jora. Sakao kokbokrok sijak tongo, Kubui norokno phiyoknai. Aboni bagino bono poito khlainai judai rokno Jisu hai hinai saka. Ang samahai norok tongke, hai kise norok soino ani sagri. Norok kubui no soimannai, hake a kubui no norokno phiyoknai. Borok hai hinai saka. Jeng Abraham ni bosong ni borok, kebuni seleng jeng ngai phayakho. Hake norok phiyokjaknai hinai, neng abo tamni kok saba. Jisu brokno hai hinai saka. Ang norokno soino kubui kok sawo. Sumsok khlainai borok o sumsokni selengse. Selengle nogo tongplainaya sajla se tongplainai. Hake sajla norokno phiyokkese norok yoksupnai. Norok Abraham bosongni borok nei ang soimano. Ahai phano norok ano butharna nayo. Tamni hinke ang samani kokno norok kaham jagya. Apa ano phunukma rokno se ang saw. Pia norokhe norokni nupha samahai khlayo. Borok hai ni saka Abraham jesini apa. Jisu hai ni saka norok soino Abraham ni busa angmatlai bo khlai langma haino norok bo khlai khamun. Kai tuni thani khanamani kubuino simise ang norokno khanarwo. Hai phano se norok ano butharna naileyo. Abraham abo hai khlailainya. Norok ni nupha khlaima haino norok bo khlayo. Morok hai ni saka. Seng mungnangjak busaya sini apa korok sasi abong ka kaitorsi. Jisu brokna hai ni saka. Kaitor soino norok ni nupha angmatlai norok ano hamjak khamun. Tamni hinke ang kaituni arni phaimase hakyang tabu oro tongo. Ang ani bai phaimaniya borohma bai se phayo. Ang samno norok tamungi romi manya kok kya haise. Ang samno norok khna thokjagya norok angkha. Norok ni nupha soitan ni busagja. Haike norok ni nupha ni muchung mano norok aisi yogrna nayo. Yaphang ni simino bo borok butharnai. Bini thani kubui kreni bagui bobo kubui ni bukhak krei. Bokok tatal sapurkhe bini tongnung tuino abono sawo tam himkhe bono tatal ba. Tatal ni mothoma bo bono angkok kubuino sama baise norano poito khlaya. Ani sumchok tongo hnei norok ni bere sabo konogi mannai tong. Angkok kubuino sake norok tamungi ano poito khlaya kaituni aroni phainai borok bo kaituni kok khnao. Norok haifano kaituni aroniya aboni bagui norok ani kok khanaya. Kethar.Elembak ni kok thai kaito jotoni saka hamari kuplung khlaito. Amin.